Taytallay, tayta mamayay, llaqta masillaykuna, rimanakusun llaqtanchikpi chakra runapa kawsakuyninchikmanta, rurayninchikkunamanta, derechunchikkunamanta, costumbrinchikkunamanta, chaynallataq proyectonchikkunamantapas. Qhapaq ruru, Pachamamapa sumaq aypukuynin nisqan sutiyuq programanchikpi. Kaymi Asociación Pro Derechos Humanos, APRODE nisqan institucionpa rurasqan. Antes de conocerte, wañukuyman karqa. Antes de conocerte, ripukuyman karqa. Sintitay, sintitay, tengo sentimiento. Imanraq willaykuyman kay sentimientoyta. Maymanraq willaykuyman kay sentimientoyta. Vamos ahí, Tonka Niño, Lisbeth Alarcón, eso. Allin punchaw kachun, allin punchaw kachun kuyasqa wawqillaykuna, kuyasqa panillaykuna, uyariqllaykuna. Kayqaya kaypiña tarikullachkanchik, kayqaya musuqmanta chayaykamullanchik, rimakuyllanchikwan, qaqapa kutipakuynin hina, rayo hina, llipya hina, kay urqulaw Andes lawmanta pacha. Ñuqanchikpa asllamanta rimakuyllanchikmi qaparin wayqukunapi puririq yaku hina. Kay Andes law ukupi paraykaramuptin yakukuna puririq hina. Anchapas rikranta kichariykullaspan puririykamullanchik apurawllamanña. Hinaspa ancha kunununuywan tusutusurispa, muyu muyurispa, qaqahina kutipakuspa rimaykamullan. Lamar qucha yakukama chayaykunankama. Ichallapas kuyasqa wawqillaykuna hinaspa panillaykuna, ñuqanchikpa kuti-kutirispa rimakuyllanchik Andes lawpi ichu ichupa qapariynin hina wayra sumaqllataña pukuykamullaptin, kuyukacharin hatu-hatun llampuy-llampuy chukcha hinaraq utaq achikyaypi pichiwchakunapa rimakuynin hina rimapayamusunkichik tayta intipa qispimuyninpi. Chayna kakullachkaspapas, chaynapuni kallachkaspapas, ancha ancha tukuypa puntariyninpiqa ñuqanchikpa rimakuyllanchik, ñuqanchikpa qaqahina rimakuyllanchik, kutiriykamullachkan hinaspa kaqaya kaqlla kaypi tiyaykullachkan. Hinaspa puririykullanqa wayrawan kuskanchakuykuspa. Hinaspa puririykullanqa caballopa yupin wayrawan kuskanchakuykuchkaq hina. Llaqtaykichik lawman chaykamunankama maypi chaypi uyarillawaptikichikpas. Ñuqanchikpa kuti-kutirispa rimakuyllanchik kutiriykamullanñam. Conocerte, wañukuyman karqa. Antes de conocerte, rikukuyman karqa. Sintitay, sintitay, tengo sentimiento. Imanraq willaykuyman kay sentimientoyta. Maymanraq willaykuyman kay sentimiento. Ñuqanchikpa kuti-kutirispa rimakuyllanchik kutiriykamunñam. Mana yuyakuq warma hinam kutiriykamullan wayra hina. Kay killinchitum huktawan pawarin wayrankunata. Qamkunawan tupaykullananpaq, kuyasqa uyariqllaykuna. Kayqaya kaypiña tarikullachkanchik. Huktawan kaypi tarikullachkanchik. Hinaspa imam kaqllam tarikullachkanchik. Rimakuykuyllaykum ancha sumaq puntariypiqa llapachallaykichikpaq. Qamkunam anchallataña quykullawankiku suma-sumaq mana yupay atina punchawnikichikta uyarillawaspaykichik. Arí, chaynamá. Aswanqa manamá kay killinchitupa munakuyninman hinachu kayqa karqa. Ñuqanchiktamá karunchaykullawarqanchik, hinaspa hatun samakuytapas quykullawarqanchik. Ancha unay punchawkuna, chaypim riki chiqaptapunipas ancha anchallataña yakukunapas puririykullarqa chaka ukunkunata. Ancha rimakuypa uyarisqanchikkunaman hina, putka yakukuna, millakuypaq lluqllakuna, hinaspa ismurikuchkaq puririn allpanchikkunapi, kay Perú suyupi, hinaspa kay llapan pachapipas. Chaymi riki chay corrupción nisqan, awqanakuykuna, tukuy imakunapas taqmay, tuñichiy, chaynallataq kay pachapa piñakuynin sasachakuyman llaqtakunata churaykullachkarqa. Llapa politicokunapa ruraynin hinaspa rimakuynin tupachisqaqa ancha ancha llaqta ukukunapi qacha yakupa purinan hinaraqmi riki. Kachkanqachá punchawkuna chaykunamanta rimarinanchikpaq. Aswanqa riki kaypi kayna rimanakuyninchikkunaqa, kay taksachalla rimanakuyninchikkunaqa, wakiq ruraqkunapa ruraynin hinam ancha sapinchakusqa, ancha sayapakusqa, mana pita kasukuspa, pirqarisunchik huk musuq llaqtata kawsakunanchikpaq, hinaspa allin kawsayta puririchisunchik. Kay Pachamamapi sumaq kawsakuq runakuna hina. Chaynapiqa llapallaykichikta nillaykichik, allin hamukuyniyuq kallaychik kay Qhapaq Ruru programallanchikman. Kay rimakuynintakamam tarpuchkanchik sumaqllataña muhu muyakunata, allpanchikkunamanta, yakunchikkunamanta, yunkanchikkunamanta, wayranchikkunamanta, tukuypiqa Pachamamamanta. Imanasraq. Ñuqam kachkani Tarcisio Quispe, Quillinchito de los Andes. APRODE institucionwan kuskanchakuykuspam kapullawanku ancha ancha rimakuyllayku. Hinaspa chayachimullaykiku. Hinaspataq ruraykamullachkaniku kay asllanpi rimariykunata kay wayra wasintakama. Aswanqa kay rimaykunaqa manayá wakiq rimaykuna hinachu. Ruraykamullachkanikuqa qichwa rimakuyllanchikpim, ancha ancha suma sumaq rimakuypim, llapan rimaymantapaq sumaq miskillaña rimakuymi. Andes lawpi llaqta runakunapa qharipa warmipa rimakuyninpi. Kunanmi riki sábado punchaw, 16 marzo killa, 2024 wata. Kunanyá chayachimullasaykiku qamkunaman imakunatas apamullasqaykiku kunan punchaw programanchikpaq. Allin rimakuypiqa kunan punchaw rimanakuyninchikpim rimarillachkasunchik warmikunamanta. Arí, kuyasqa uyariqllaykuna, kunanmi puririchisunchik askay wayra wasipi rimakuyninchikta ancha ancha sumaq yuyariywan. Hinaspataq hatunchallasunchik, hinaspa puntarichisunchik llapa warmikunapa mañakuynin tanqariykunawan. Sapa 8 punchaw marzo killapim llapallan kay pachapi warmikuna lluqsirillanku ñankunaman hinaspa yuyarichillawanchik, tarikullachkanchikraqsi kunan kay pachapi, hinaspa kay sistema nisqan aparimuchkanraq hatunchaspan chullanchanakuyta, warmikuna taksayachiyta, warmikunapa chay hatun kamachikuynin sarutyakuyta. Warmikunaqa riki mamanchikmi, warminchik, paninchik, warmi churinchik, llaqta masinchik, wasinchik waqtanpi chimpanpi yachaq masinchik. Chaymi riki kay punchaw warmikunapaq, hinaspa kay wayra wasipi rimariypas. Chaynaqa yuyarillasunchik ancha sumaqllaña kay punchaw kasqantayá. Kutiriykamullasaqku, kutiriykamullasaqku kay rimariykunawan kay programallanchikpi. Kani. wiñay sapa kuti hina. Secours Catholique hinaspa AFD Francia nisqanpa yanapakuyninta. Paykunawanmi riki kay wayra wasinchikpi rimakuyninchik puririn. Chaynapiqa kuyasqa uyariqllaykuna, rimarisunchikyá, imaynatas warmikuna puririllanku mañakuyninkuwan. Hinaspataqri, sapa pusaq punchaw marzo killapi, hinaspa lliw kay pachapim apakun anchallaña tukuy rikchaq mañakuykuna, rimariykuna, hinaspa tanqanakuykuna. Chaynaqa kay asllanpi wayra wasintakama rimakuyninchikpim qamkunaman chayamullaykiku, hinaspa kuskanchakuykiku, hinaspataq tanqaynikichikpi yanapallaykiku, llapa warmikunapa tukuy rikchaq mañakuyninkupi paninchikkuna kasqanrayku. Kayna lluqsirispa mañakuykunaqa mana pita mayta sasachakuyman churaspallam, chaynapunim kakullarqa punta achkallaña pasaq watakunapipas. Chaywantaqmi riki yanapachikurqaku anchallataña chay política nisqankunapipas paykuna qipanchaqkuna tikraypi hinaspataq llaqta ukukunapipas paykunapa ruraynin qawachiypi. Tukuy chaykunawanpas llapa chay ruraykunaqa manaraqyá llapanraqchu. Kachkanraqmi hatun tukuqkuna chay derechos nisqankuna sarutyakuqkuna. Kachkanmiriki qarikuna hinaspa warmikuna kuska kuska ruranankupaqpas. Sapa punchaw chaykunataqa qawarichkanchikmiriki, hinaspa tukuy rikchaq ruraykunapi qari tukuspa tukuy ima ruray kakuchkanraq. Hinaspa qarikunapa kamachikuynin kay pachapa sunquchanta hinallaraq iquykullachkan. Chaynayá tukuypiqa ancha chullanchasqa, yaqa llapan warmikunam tukuypa puntariqninpiqa wakiq llaqtakunapim puntamanta pacha qipanchasqa tarikullarqaku, rikchayninta qawaykuspanku, aychanta qawaykuspanku, maymi yachasqankuta qawaykuspanku, utaq imaynam rimasqankuta qawaykuspanku, tukuyta qipichinku, hinaspa aychankupi anchallataña chaskinku sasachakuykunata, qarikunapa chay sasachakuy rurasqankunata, kachkantaq chullan chullan qunakuypas, derechos nisqankuna qipanchanakuypas. Chaymi riki kay pusaq punchaw marzo killa ancha ancha mañakuspa tanqariy punchaw. Mañakunku hinaspa tanqarinku derechos nisqanta llapallan warmikunapaq. Aswanqa chaywanqa ninanchiktaq, kuyasqa uyariqllaykuna, kachkanraqmi warmikuna kay pachapi ancha ancha qipanchasqa sasachakuypi tarikullanku. Paykunam riki mana llakipayasqa tarikullachkanku. Hinaspa wakiqkunataqa ni imapaqpas hapinkuchu. Paykunam riki chiqapta punipas ancha ancha llasayta qipikullanku kay sistema nisqanmanta. Chaymi riki ihuyaykachillan, tiqurullan, hinaspa maqachin ancha ancha kallpanwan. Qamkunamantaq chayachimullaykiku kay as rimariyta. Paymi riki paninchik Olga Calderón. Paymi riki umalliykullachkan kay Federación Regional de Mujeres Indígenas y Campesinas de Ayacucho nisqanta. Huk sumaq punchaw kachun kay kanan punchaw. Paqarin punchawmi más que nada festejasunchik riki huk huk ancha nanachikuy karqa riki puntata riki warmi masinchikkunapaq mana riki karachu pinchunku. Chay punchawtam paqarin riki yupaychasunchik imana imanasqa chay punchawmi ñañanchikkuna wak Estados Unidospi riki peleaykurqaku derechunkumanta, wichqasqa karqaku llamkaspanku riki mana riki paykuna anchatachu lluqsiqku, mikuqkupas ukullapi wichqasqa hasta ispakuqkupas ukullapi ari chay kasupi paykuna riki anchata riki nanaypi karuspanku rimariyman chayarunku hinaspanku niraku manam kaynallaqa valichwanchu nanachikusunchik derechunchikta nispan ari chaypim chay ñañanchikkuna hermanaykuna riki luchaykuraku derechunkuta huk 8 horas llamkasunchik chaymanta descansunchik kanqa nispa. Ari chay punchawmantam paykuna nanachikunku kay kay derechunkuta riki huk 8 de marzo nisqanta huk wata 1957 chay watamanta riki paykuna riki hasta ni karqachu ni derechunku eleccionpaqpas paykuna mana wichqaytapas atirakuchu astawanqa riki karqa pisoteasqa warmi masiykuna. Kunanqa manayá chaynañachu astawanqa hinallaraqmi violencia kachkan, hinallaraqmi kachkan astawan mas estadomantapuni warmipaq ancha trabajopas kanchu, warmi menosta gananiku mana achka qarikuna hinachu. Entonces chay derechoyta ancha manaraq nanachisqaraqchu riki kachkan, hinallaraq wichqarayachkan. Ñuqa niymanmi autoridadkunata ancha umalliq turillay ñañallaykunata riki paykunapas riki kay warmimanta qapariq hinam paykunapas nanachikamunman kay sumaq punchaw allin aparinaykupaq. Ñuqa niymanmi kay 8 de marzota huk huk hatun hatun lucha ganasqam kay punchaw. Manam kusikunapaqchu, sino queqa astawanqa warmi masinchikkuna hanayman aparinanchikpaqmi. Manam kayqa huk kusikuywan imapas ruwanapaqchu, sino queqa paykunata astawanqa riki kusikuywan felicitacionmanpas churachwan porque gracias paykunaman riki kachun, paykunapa rimarisqanman hinam kunan derechunchik riki kachkan. Aswan chayta ñuqa rimariyman kay paqarin punchawmanta huk 8 de marzo riki festejakun Día Internacional de la Mujer, de la lucha de los derechos de las mujeres, ¿no? Es eso lo que nosotros pedimos, reclamamos a nuestro Estado, que nos haga respetar como debe ser. Aún todavía existen el maltrato hacia la mujer, aún todavía existe el machismo. No hay esa equidad de género como debe ser, sino todavía estamos aún robando nuestras horas de trabajo, aún poniéndonos debajo de los hombres, todavía nos pone que ese derecho todavía no está válido como debe ser. Yo saludaría a todas las hermanas por este día, Día Internacional de la Mujer, a nivel regional de nuestra región de Ayacucho. Que sea un bonito día para ellas. Sé que ellas van a pasar trabajando, peleando en sus hogares. Y eso no es un festejo, sino es una lucha. Aún continuamos en esa lucha. Eso sería de mi parte. Muchísimas gracias. Kay pusaq punchaw marzo killaqa manam riki hatunchanakuspa raymina punchawchu. Aswanqa riki warmikunapa qaparispa mañakuynin punchawmi. Chaynatam riki nillawanchik paninchik Olga. Chayna tanqariyqa puntamanta pachas riki kasqa. Warmikunatas qamkunaqa layqam kankichik nispa kañasqaku. Kasqas riki warmikuna pakisqaku ancha yachayninkuwan qharikunapa munaychakuyninta, qharikunapa kamachikuyninta. Mama Olgam rimarintaq punta ruraykunaman hinaqa paykunas sayarispanku tarpunmanku kasqa, hinaspa paqarichisqaku kayna mañakuykunata, hinaspa warmikunapa sayapakuyninta. Chaysi kanman kasqa 8 punchaw marzo killapi kay 1857 watapi Estados Unidos llaqtapi llamkaq warmikuna huñunakuspanku lluqsillasqaku ñanman tukuyta sayachispanku, hinaspataq paykuna mañakullasqaku pagapuwachunku chaninninta nispa. Mañakurqakutaq llamkapakuyniykupiyá yanapakuy kachun nispa. Chay pachamanta punis chaypi wakpi qallaykullasqa hamuq watakunapi, chaysi kay 1911 watapi Europa llaqtakunapipas huñunakuspanku rurallanmanku kasqa hatun punta puririyta warmikunapa punchawninmi nispanku. Hinaspataq hina chay watapi ancha sasachakuypi rikurillarqaku. Chaysi riki anchallataña waqayman churaykullarqa Nueva York, Estados Unidos ukupi kaqkunata. 2 punchaw 5 marzo killapi 1911 watapi yaqa 140 llamkapakuqkuna tukuy siraypi llamkapakuqkuna wañukullanmanku kasqa chay llamkapakunanku wasi ruparullaptin. Chaymi riki karqa fábrica textil Triangle Shirtwaist nisqa. Chayqa anchallaña laqlayasqa llamkapakuna wasis kasqa. Chay ukupisa llamkapakullasqaku warmikuna. Chay wañukuqkunapas chaypi llamkaq warmikunas kasqaku. Warmi warmachakunapas yaqa llapanku huklaw llaqtayuqkuna. Kaynakuna pasakusqan yuyariyqa ancha anchallaña allinsi riki. Chaykunawansi riki aswanqa puntaman puririnman kasqa. Mañakuyninku haypaykuy aswanqa ancha ancha mana haypay atina yawarpa chanin. Chaypitaq yuyay manarichisqa karqa warmikunapa derechunkunata. Yuyarina, imaynanpitaq akllarqaku 8 punchaw marzo killataqa? Chaysi riki puntariqman puririmuna, hinaspa qawarina 1917 watata, hinaspa illarisunchik wak Rusia suyukama. Chay watakunapis qallarichkanman riki karqa chay Primera Guerra Mundial nisqan, wañuchinakuy, yarqaykuna, ancha ancha millaypaq sasachakuykuna, wakchayaykunapas karqa llapa runakunapa sapa punchaw kawsakuyninpi. Chaysi llapa warmikuna huñunakurusqaku, hinaspa tukuyta sayachinmanku kasqa, tantata quwayku, hawkalla kawsakuyta quwayku, nispa mañakuspanku. Chay ñanman lluqsisqa mañakuykunapi huk movimiento revolucionario ruso nisqa, chaypitaqsi tukupayman churarqaku kay tayta zar rey ruso nisqanta. Mujer, guardiana de la luna, de labios partidos por el olvido, de manos esculpidas por el viento. Te canto desde la razón y el corazón. Mujer que alumbras la vida, hombres de nueva esperanza, sunquchallaypi kawsanki. Mujer que retas pobreza, en tus entrañas riqueza, sunquchallaypi kawsanki. Mil veces tu fortaleza se esculpirá en la historia. Chaynamá wawqillaykuna hinaspa panillaykuna, Tú me enseñaste a querer uyariqllaykuna, a la santa kay rimaykunata tukupayninman apananchikpaq, qawarinanchiktaq, yuyaymanarispa warmikunapa mañakuyninkunata, chaynapiqa illarillasunchikyá tukupananchikpaq. 1975 wataman. Chay punchawpim kay Organización de Naciones Unidas nisqan qillqaykullarqa 8 punchaw marzo killa warmikunapa punchawnin kananpaq Día Internacional de las Mujeres nisqanwan. Chaymi riki qawarinchik imaynatas kay pachapi llapa warmikuna lluqsispanku qapariyanmanku kasqa mañakuspanku. Ñanman lluqsillarqaku qamkunawan ñuqaykuqa chayllam kanchik nispanku. Chay derechos nisqanta paykunapaq allin tanqarisqa kananpaq. Chaywanpas riki qawarirqanchiktaqmi imaynatas kay tukuy ruraykunata llaqta runakuna qawarinku, aswanqa manayá yachankuchu. Imayna haykaynapim kay punchawkuna paqarisqanta. Manataq yachankuchu imaynanpi hinaspa imapaq paqarisqantapas. Llaqtapaq llamkaq wasikunapipas yuyarillankumá waytakunata quspanku, warmikunata raymichispanku. Anchallapas chaytaqa ruranku warmikunata hatunchananku raykuyá, paykunata riqsichinankupaqyá. Aswanqa chiqappiqa chay punchawqa manayá raymina punchawchu. Chay punchawmanta yuyarispaqa rimapayamuwanchik ancha sasachakuy wañuykuna kasqantam, nanaykuna kasqantam, ancha awqanakuykuna kasqantam. Kay política nisqanpi tanqanakuykunata hinaspa ancha chay mañakuykuna paykunapaq rikurisqanta hinaspa llaqtapi paykuna kawsakunankupaq hina yuyarisqa kasqanta. Sapa kuti nisqanchikpi hinapas Ancha allinmi pasaq punchawkuna yuyaymanariypas, hinaspa umanchikman churananchik kaykunata kay punchawkunapi allin kawsakunanchikpaq. Mujer que alumbras la vida, hombres de nueva esperanza, sunquchallaypi kawsanki. Mujer que retas pobreza, en tus entrañas riqueza, sunquchallaypi kawsanki. Mil veces tu fortaleza se esculpirá en la historia, rompiendo las injusticias. Tú me enseñaste a quererla, a la sangre de mi raza, a esta raza milenaria. Si para darnos la vida te costó dolor y angustia, mujer fuente de ternura, enarbolamos tu ejemplo, persistente y valerosa, para que surja la aurora. Mujer bastión de batalla, raíz pujante de vida, cimiento de la humanidad, con tus manitas callosas, el pan de la vida llevas, mitigando nuestro hambre. Kay pasaq punchawkuna qawariypiqa, kay mañakuykunata lluqsispa mañakuypiqa, kay 8 marzo killapi warmikunapa lluqsirispa mañakunan punchaw. Illarirqanchik karu karu pasaq punchawkunaman, hinaspa llaqtakunamanpas. Kunanñataqyá illarillasunchik waklawllamanña kay Perú suyunchik ukuman. Hinaspataq asllapi yuyaparisun imaynas kay Perú suyupi tikray karqa warmikunapa allinninpaq, hinaspa paykunapaq haypasqankuna kallpanchaypi punchawkuna illasqanman hinamriki chayaykamullarqa warmikunapas yachay wasiman rinankupaq kay 1822 watapi, chaynallataq universidad nisqanman yaykunankupaqpas kay 1908 watapi, chaynallataq warmikuna votonkuwan llaqta kamachikuqkuna akllanankupaqpas 1979 watapi. Chaypiqa manas mañasqakuchu qillqa yachasqan mana qillqa yachasqantapas. Chaynallataq ancha yuyarinapaqtaq punta kaq hatun kamachikuy ama ayllupura wasinchik ukupi lirianakuy karyanakuy kananpaq 1992 watapi. Chaysi riki warmikuna qipanchayqa sasachakuyman churayqa kanman kasqa pakasqa mana pipa rikusqan, hinachkaspa lliwpa qawananpaq hina chaqchurisqa kanman kasqa lliw llaqta ukupi. 1997 watapi allinmi nispa niykullarqaku kay hatun kamachikuyta, hinaspataq nirqaku warmikunapas chay purallayá qarikunawan llamkapakuchunku nispa. Chaypitaq nirqa warmikunapas política nisqanpiyá rurayman churakullachunku nispa. Warmikunapas kamachikuytayá yachachunku nispa. Arí, wakillan kaspapas kaykunamá ancha ancha sasachakuywan haypasqa karqa warmikunapaq kuskanchakuykuspa llapanku mañakullasqankurayku, hinaspataq as tukuy rurayninkuwan hinaspa tanqarisqankuwan tukuy chaykuna haypasqa karqa, hinaspa as ruraynillankuwan hinaspa tanqariyninkuwan sapakama chaykunata haypaykullarqaku. Si para darnos la vida te costó dolor y angustia, mujer fuente de ternura, enarbolamos tu ejemplo, persistente y valerosa, para que surja. Hinaspataq kay política nisqanpim riki paqarimun tukuy ima ruraykunapas. Sapa punchaw tukuy ruraykunapiqa hayparinchikmi ancha ancha atiyta. Taksanpalla kachkaspapas huk punchaw hatunyarunmansi hinaspa puntarichinman tukuyta. Chayqaya riki ancha ancha riqsisqanchik huñunakuykuspa yanukuy ollas comunes nisqan. Chaypaq riki paqarimurqa llaqta runakunapa mañakuynin ukupim. Hatun llaqta muyuriq taksanpa llaqtachakunapi, ayllukunapi, paykuna mana atirqakuchu imankuwan mayninkuwan mikuykullaytapas. Hinaspa wawankuna mikuykachiytapas. Chaysi riki warmikuna huñunakuykuspanku rimanakusqaku. Chaymanta apamullasqaku atisqankuta, papakunata, aceitekunata, wakiqñataq mankakunata yanukunankupaq. Arí, chaynatamá llaqta ukupi rurallasqaku. Chaywansi riki mikuchinakuyta qallarillasqaku. Kay qallariyqa ancha ancha allin puniyariki karqa llaqta muyuriq taksa llaqtakunapi. Chaymantaqa chay ruraykunata huklawkunapipas paqarichiyta qallaykullarqakuña. Chaywanqa tukuy chay ruray rikurirqa chay política pública nisqanpi. Warmikuna tanqarinku ancha kallpawan hinaspa tikrarinku nisqankupi hinapas kay warmikunaqa anchallatañayá awqarirqaku. Hinaspataq qallaykachillasqaku pisquchakunapa qisanta hina. Que tiemble el Estado, los cielos, las calles, que tiemblen los jueces y los judiciales. Hoy ya las mujeres nos quitan la calma, nos sembraron miedo, nos crecieron alas. A cada minuto de cada semana nos roban amigas, nos matan hermanas, destrozan sus cuerpos, los desaparecen. No olvide sus nombres, por favor, señor presidente. Por todas nosotras. tierras, buscando reforma, luchando porque se nos cumplan las normas, no más rinconada, ni tratan ni nada, por todas las madres, buscando respuesta. Cantamos. Allinpiqa kuyasqa uyariqllaykuna ruraykullanchik huk hatun yuyariyta apurawchallaman chaynallataq pasaq watakunatapas qawarispa hinaspataq punta watakunata yuyarispaqa tarinchik manayá imaynachallatapas chay derechos nisqantaqa tarillaswanchu kamachikuqkunata mañakuspaqa makinta chakinta muchapayaspaqa manas mayqin derecho nisqanpas kasqa tariynin facilchallachu waytakunata quspa utaq qillqakunata apachikuspachu yuyaymanarina qillqakunata apachikuspachu manataqsi riki taytachakunata sapa punchaw mañakuspachu chay derechos nisqanqa asllanpi warmikunapaq kachkaspapas tarisqaqa karqa ancha ancha awqanakuywan arí chaynallatam tarillarqaku yaqa llapan derechos nisqankunatapas. Wakiqkunapiqa chay kamachikuykunas wañusqa hina qillqan churarayachkanku. Aswanqa kay mañakuykunaqa kay yuyarichiykunaqa llapan rurayman churachinapaqsi ancha ancha chaninchasqas wañusqakus warmikuna chaynapiqa achkataraqchá suyallasunchik hayparinanchikpaq chaymanta warmikuna hinaspa qarikunam iñinchik kayna tanqarispa mañakuykunaqa chulla rimayniyuqllasá ñankunapi kutirispa kutirispa kay killinchitupa rimapakusqanman hina chaynata riqsichisunchik kay mañakuyninchikkunaqa ukunchikmanta kasqanta hinaspataq chay kamachikuqkunamanpas chayachillasunchiktaq hinaptinqa chay awqanakuspa ñanman lluqsiyá hinalla kachun hinallayá kachun llaqta runa ukupi warmikunapa chay derechonkuna nisqan haypaypas indígenas ukukunapipas llamkapakuq ukukunapipas agricultura nisqanpipas yananiq kaspa quri kaqlla kaspapas chakra ruruchiqkuna hina kaspapas. Que tiemble el Estado, los cielos, las calles, que tiemblen los jueces y los judiciales. Hoy a las mujeres nos quitan la calma, nos sembraron miedo, nos crecieron alas. A cada minuto de cada semana nos roban amigas, nos matan hermanas, destrozan sus cuerpos. Allinpiqa, allinpiqa, ñam yaykuykullachkanchikña kay programanchikpa tukupayninman. Kunanñataqyá Kaypi rimarillasunchik. Ancha ancha hawaykachakuywan llakikuywan qhawarillanchik imayna haykayna kay punchawkuna kasqantapas. Chiqaptapunipas kay Perú suyunchikqa manayá paykuna hinayá kawsakusunchik ninapaqchu. Aswanqa achkasá kachkan chay políticas nisqankuna, kamachikuy rurasqakuna, nichkantaq warmikunapa mañakuynin chiqaptapunipas haypasqas. Chaynatachu rillan wawqillaykuna hinaspa uyariq panillaykuna? Chiqaptapuni nispayqa kachkanmi qillqakuna hinaspa tupukuna, chaykunata qawariypiqa ancha llakikuypaqyá hinaspa chaynatapuniyá rimarillanku. Chiqaptapunipas warmikuna tukuy mañakuykuna tanqariypi. Rimarillasunchik huk iskay tupukunallamanta. Warmikunata sasachakuyman churayqa kay Perú suyunchikpiqa hinaspa hukun ayllupura ukupi riqsisqapi. Kay 2023 watapi kay Perú suyupi tupusqa karqa 150 wañuchinakuykuna. Yaqa llapantam wañuchirqa puriqmasin puñuq masillan. Arí, chaynas kay Perú suyunchikpiqa sapa kimsa punchaw wañuchichkanku huk warmita. Cantamos sin miedo, pedimos justicia, gritamos por cada desaparecida que resuene fuerte. Nos queremos viva. Arí, chaynam kuyasqa uyariqllaykuna. Chaynaqa hinallayá qhawarillasunchik tupukunata. Ichapas chaywan umanchikman churaspanchik kay Perú suyunchikta tikrallaswanpas llaqtanchikta, ayllunchikta qhawarillasunchikyá. Chay ayllukuna sasachakuyman churayqa ñankunapipas qhawarichiwanchikmi. Chayqa riki sapa punchaw ruraypim. Chaykunaqa imaynatataq rurallanman warmikunataqa? Yachanchik tukuy rikchaq sasachakuyqa lliwtam qhawapayawachkanchik. Aswanqa warmikunas qhawarillanku 83 tupupi, qharikunañataq 76 tupupi. Pisis kachkan lliwpaq ima rurariypipas. Hinaspataq aslla intipas qhawarichkan. Chaykunatas ichaqa warmikuna anchallataña qhawarinku. Mana riki suwamanta manchakuyllachu, pipas maypas tuqpispa qhawariysi. Chayqa allinpuniyá. Isqunsi sapa chunka warmikunamanta Lima llaqtapi ninku munaywanmi qhawapayawanku qarikuna nispanku. Chay tupu lluqsimurqa 2022 watapi. Kachkanmansi riki huk hatun kamachikuy chayna ruraqkunataqa ñankunapi, chayna ruraqkunataqa kay 2015 watamanta pacha asutinanpaq. Aswanqa manataqsa kanchu pipapas maypapas chayna sasachakuymanta denuncia churakuyninku. Chayqa qipanchachinsi chayna ruraq runakuna castigaypi. Iñinkichum qam Yaqa pichqa región suyukunallapis kamachikuykunata ordenanza nisqanwan chaqchuriykamullasqaku. Kachkantaq achkanpi huñunakuykuspa llaqta runakunata sasachakuykunaman churaqkunapas, chay crimen organizado kantaq warmikunata pakan pakanlla pusakuypas. Chaypiqa achka warmikuna tarikullanku. Kay wata pisiqpi Policía Nacional del Perú nisqansi kachaykusqa 2700 chay trata nisqanpi llamkachikuqkunata. Hinaspataq kay 2022 hinaspa 2023 watapi qillqanmanku kasqa yaqa 20,000 qillqakunata warmi aylluykum chinkarun nispa. Wakiqkunataqa tarirullasqakusá, wakiqkunatañataq kunankamapas mana tarillankuchu. Wakiqkunañataq manas chay tupullamanpas yaykunkuchu. Muertas, y soy esa que te hará pagar las cuentas. Justicia, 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 justicia. Qhawasqanchikman hina wawqillaykuna, hinaspa uyariq panillaykuna, kay tupu qhawasqanchikkunaqa ancha ancha pinqarikuypaqsá. Chaymi riki waki qhawariypiqa kunankunaqa warmikunapa mañakuynin rimariysi, hinaspataq chayta yanapananku llapanku. Aswanqa hinallasá kachkan chay tupukuna. Chaynallataq niwanchik imaynas kachkan warmikuna qhawariypas nispa. Wakiqninmi ninku chay kaqkamallam qharipas warmipas kanchik nispa. Chay rimaqkunañataq ripukullachkankuña. Tukuypa hawanpiqa allin kawsakuyninkupi, chaynallataq yachay wasikunapi allin yachay haypayninkupi chullanchachiyqa hinallaraqyá kawsakullachkan. Tarinchikmi yaqa kimsa tupus warmikuna kanku mana ñawiyuq, mana qillqa riqsiq. Iskay tupu masninsi warmikuna tarikullanku mana ima haykapas llamkapakuyniyuq. Hinaspataq pichqalla sapa pachakmanta warmikuna llaqtata kamachikunku alcaldiamanta. Qhawasqanchikman hinapas warmikunapa kawsakuyninqa sasachakuypiyá anchallaña tukuy rikchaq nanachinakuykuna kasqanrayku, kiryanakuykuna kasqanrayku. Chayqa manas riki munakullanchu puntaman puririnata, allin kawsakuyniyuq kanata. Aswanqa yupananchikyá qillqakunata mayqinkunaraqsi kachkan pisichinakusqa. Hinaspataq kay Congreso nisqanpas qipaman tanqakachachkan chay kamachikuykunata. Chaywanqa qipanchayta munachkan hatun yachay wasipi yachapakuy munaqkunatapas, chaykamalla ima rurayman churakuqkunatapas. Chaynapiqa chiqaptapunichá anchallataña celularninkuman qillqakunata apachillarqaku allin punchaw nispan. Chaynallatataq qawarinchik kamachikuqkunamantapas chayna rurayninkuta. Qusankupas chaynallatataq. Yachay wasikunapipas chaynallatataq. Kay 8 punchaw marzo killapiqa warmikunatam raymichinku, imaynanpi sumaqllaña kay pachapi kasqankurayku. Chaytayá yachayta qullasunchik ancha ancha kuskanchakuywan kay willakuykunata. Chaywanqa yanapasunchiksá yuyaymanaypi kuskanchakuykuspa tukuy kaykuna pisi kasqanta, hinaspataq hinalla tanqarina kanqa lliwpaq imakunapas kananpaq, hinaspataq amataq kachunñachu ayllukupi wasinchikkunapi kiryanakuykuna, liryaykuna, maqanakuykuna, sasachakuykuna. Yo, mujer, soy semilla de esta tierra. Yo, mujer, soy torrente de estos ríos. Yo, mujer, soy tu madre, soy tu hermana. Yo, mujer, yo, mujer, yo, mujer. Yo, mujer, soy la niña de tus ojos. Yo, mujer, soy estrella de los Andes. Yo, mujer, soy tu alma, soy sustento. Yo, mujer, yo, mujer. Cuando miro al sol, veo brillar la esperanza. Viva el cielo, cantaré con todo el corazón. Yo, mujer, soy la luz que te vio nacer. Yuyayhuay, reconóceme así. Yo, mujer. Ñuqa warmi ñuqam kani kuyaq mamayki, kani sunqu warmiyki. Ñuqam kani kuyaq paniyki. Anchallaña kuyasqay uyariqllaykuna, punchawmi riki pisillaña rikurirullan. Kaykunamantam anchata rimariykuyta munallachkarqanchik. Tukuypiqa warmikunapa chay derechos nisqan hallpaypi ancha ancha sasachakuywan. Hinaspataq munallachkarqanchik rimaykuyta imaynas kachkan chaykuna kunan punchawkunapi kay hatun kamachikuq gobiernowan warmiraqmá umallichkanpas. Chay qarawya Dinacha manayá imallatapas allintaqa ruramunchu kay sasachakuy rimasqanchikkunamanta. Payqa hina atiypi tiyakunanrayku Congresoman quykun chay suwakunaman atiyta. Chay Congresopi mana qhaway atina suwakunañataq atiyninkuwan manayá imatapas rurankuchu kay sasachakuykunata tikranankupaqpas. Astawanqa paykuna wichichichkanku kamachikuykunatapas. Chaykunataqa hayparqanchikñayá punta pasaq watakunapi anchallaña warmikunapa kallpanchakuyninwan. Imallataraq suyallaswanchik kayna mana allin runakunamantaqa? Tukuypiqa manayá imatapas. Ancha llakiymi riki manaña kaykunamanta achkanpi rimariykuy atisqanchikwan. punchaw pisi kasqanrayku. Hamuq patachay punchawkunapiñachá aswanraq yuyarillachkasunchik kaykunamanta. Yo, mujer, soy semilla de esta tierra. Yo, mujer, soy torrente de estos ríos. Yo, mujer, soy tu madre, soy tu hermana. Manaraqpas ripukullachkaspayku munallachkanikutaq chaqchuriykuyta, as rimariykuywan tarikullachkan llamkaqmasinchik APRODE ukupi Cintia hinaspataq puriqmasinchik yanapakuq Laura. Paykunam riki rurayman churakullarqaku hinaspa kichaykullarqaku. Hinaspataq muyakunatapas tarpuykullarqaku kay programanchikpaq. Hinaspataq paykunapas chayachikamullanku warmikunapaq hatu-hatun rimakuykuyninkuta. Paykunawanmi llamkallachkanchik. Hinaspa puntaman aparichkanchik tukuy rikchaq imapas llamkayninchikkunata. Huk iskayta yuyaymanarispaqa qhawarisunchik hinaspa riqsichisunchik ancha kallpawan hinaspa ancha qarinchakuywan warmikuna waqaychanku muhu muyakunata llaqtanchik ukukunapi Huanta altun urqulawkunapi. Kaypiqa rimarichkanchik Kulluchaka llaqtamantam. Paykunawanmi riki llamkaykullachkanchik. Hinaspataq manataq pisichillaswanchu, aswanqa munallachkanchiktaq chayaykachiyta ancha ancha rimakuykullaykutapas. ANFASEP ukupi warmikunapaq. Paykunam riki anchallataña kallpawan tanqarillarqaku, mañakullarqaku. Paykunatam ancha anchata kuyakullaniku, munallachkanikutaqmá rimapayaykuyta llapallan warmikunata, kay musuq sipas warmikunata anchallatañamá kallpawan puririllachkanku tanqa tanqarispa, paykunawantaq kuskanchakuykuspa llamkarillachkanchik. Paykunam riki riqsisqanchik warmikuna Asociación de Víctimas del 15 de Diciembre nisqan tukuy puntariqpiqa paykunam anchallataña quykullawanchik hatun qukuykuyninkuta mamacha Dinaman. Ajajay, rimakuykuyllayku panillaykuna, hinaspa kuskanchakuqniyku panillaykuna, sapakama sutikichikpi sapa punchaw warmikuna, llapaykichik punchawkunatapas pisirichisparaq puntaman puririllachkankichik kay llaqtanchikta pirqa pirqarispa, qamkunawan qispichillachkanchik llaqtanchik allin llaqta kananpaq, hinaspataq tarikullanqa kay warmikunapa mañakuyninwan rurayninwan, aswanqa qamkunapaqmi hatu-hatun rikra haywaykamuyniyku, hinaspa qamkunapa awqanakuynikichik ukupim ñuqaykupas tarikullaniku. Hoy, 8 de marzo, quisiera compartir que desde que he llegado a Ayacucho está siendo muy inspirador conocer la lucha de todas estas mujeres. Mujeres organizadas, defensoras de la tierra, guardianas de semillas, madres valientes que mantienen viva la memoria. Es una gran oportunidad entrar en contacto con la sabiduría y valores de estas mujeres. En sus voces se encuentran las soluciones a los grandes desafíos de sostenibilidad ambiental y social a los que nos enfrentamos hoy en día. En este Día Internacional de la Lucha de las Mujeres, reforcemos nuestra sororidad. En esta lucha no estamos solas. Apoyémonos, aprendamos juntas y que nos sirva de impulso y nos dé fuerzas para seguir avanzando. Un abrazo, compañeras. Huk punchawkama. Kunan punchaw ancha kusisqam tarikuni kay 8 de marzo killapi rimaykuyaykichik llapan warmikunata kay hatun punchawpi kasqanta. Kuyasqa uyariqllaykuna, sulpaykuyllayku, uyarillawasqaykichikrayku, chaynallataq umalliykuchkan riqsisqanchik, kuyasqanchik wawqinchik Ernesto Ambía, hinaspa umalliykamullan kay killinchituqa aviakullanñam hamuq patachay punchawkamañayá suyallachkanchik apukuna hinaspa Pachamama hinallaraq kawsachikuwayninchik. Ripukullani qamkunamanta ancha ancha kuyakuyniykuwan. Kay killinchituqa pawarikullanñam huk punchaw uyarinakunanchikkamayá. Qhapaq Ruru. Pachamamapa sumaq aypukuynin. Mana ñuqa kanichu pipa runanpas, rumi watasqa hina kanaypaq. Sumaqta qawakuy, puriyniykim mana allinchu kachkanman.